Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lgaṭu, ur nesɛi ni timellalin ni la levure. Voilà. Ad teḥwiǧem 250 grammes n wudi, snat tjuɣlin timeqqranin sucre glace, yakk yiwet n tmecṭuḥt la vanille. Ad teḥwiǧem yiwet ufermaj akka Chef neɣ la marque nniḍen. Voilà. Ad teḥwiǧem daki, yessafeɣ-d daki 400 grammes de farine. Umbeɛd ad wen-d-uqmeɣ s winnat, s lkas, i widen ur nesɛi ara lmizan. Ad d-qisseɣ s lkas. Voilà. Ad rwiɣ yakk isufar-agi imezwura. Voilà, fromage, udi. Ad ččareɣ dagi lkas farina. Nernu wis sin. Voilà. Udi ilaq ad yili, ad tilim tekksemt-t-id la nuit, neɣ ṣṣbeḥ, lqaɛ, seg frigidaire. Nruḥ neḥqet akka, akka, akka. Ad rnuɣ lfarina. Ad zwireɣ yiwen n lkas. Rnuɣ le deuxième. Lkas-agi d win i yettawin 240 millilitres. Atan yettmenṭaḍ aṭas, ilaq ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Ad ɛemmreɣ-d nnefs, nnefs lkas. La pâte ilaq ad tili d taleqqaqt, ad tili d taqurant-nni. Wakken ad d-yas lgaṭu yettefruri weḥd-s. Donc, mazal-it d aleqqaq, ad s-d-rnuɣ nnefs lkas nniḍen. Nuɣal di tlata lkisan. Voilà. Donc, ad tuqmem tlata lkisan. Akka. Ad tt-ǧǧeɣ akka tura de côté. Nruḥ ad nuqem la farce. Attan amek ara tili, attan taleqqaqt. Tura ad uqmeɣ la farce. Aql-i ddmeɣ-d tlata lkisan n kawkaw, ad teẓḍem ad tezzum. Ad s-ternum lkas n sskeṛ. Ad s-ternum tijɛuṭ ur tettaččar ara la vanille. Ad ten-terwim yakk akka. Parce que waki saxt. Donc, peut-être ad d-yeggri parce que aṭas ay akken n kawkaw. Xelḍeɣ-t-id kan f yiwen ubrid. Ma yeggra-yi-d, zemreɣ ad t-congeliɣ. Voilà. Ad teddmem yiwen ufenjal n waman n zzher. Ad t-teslexsemt. tjebdemt akka ma yefsi sskeṛ. Parce que sucre glacé yuqma. Yefsi belxef. Voilà. Ad tuqmem akkaki. Voilà, akkaki, barka tura n zzher. Uqmeɣ presque akk afenjal-nni, yegra-yi-d lqaɛ kan ufenjal. Voilà. Ad nuɣal s uggi. Tura aql-i bḍiɣ la pâte-nni des boulettes. Win yeksan lmizan, ad yuqem 25 grammes deg yiwet. Iwakken ad d-asent kif kif-nsent. Win ur nesɛi ara ad yuqem des boulettes kan. Uqmeɣ daɣen des boulettes n lkawkaw-agi. Deg-sent 10, 11 grammes. Voilà, pas plus. Donc, akka. Suffɣent-iyi-d 30 n tikkal uqmeɣ. Bon, ad bduɣ akka, zzuzureɣ cwiṭ lfarina. Nelli daɣen kawkaw akka. Tbellem akka. Ad iformi belxef parce que rqiqet la pâte. Ad tezzim akkaki. Nekk ad tṣeggmem yiwen ubrid, mbeɛd tiki n ṭṭerf akkaki kan ad tuqmem. Akka, aql-i ceɛleɣ la cuisine ad teḥmu. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Akka. Tasmirin-agi, les bords-agi ilaq ad ilin rqiqit, akka. Tura ad ten-kemmleɣ yakul, ad ten-rreɣ ɣer lfur, ad wwen, ad d-uɣaleɣ mbeɛd pour la garniture. Tura mi wwant akka, yewwa lgaṭu akkaki, ad yewwu ukessar, ad yernu sufella, ad tceɛlem ciṭuḥ ufurnu sufella. Ad teḥwiǧem pour la garniture tament, ad teḥwiǧem lgufriṭ akka, trapim di tmecṭuḥt-agi, akka. Voilà amek ay yuɣal. Voilà. Iwakken ur d-grin ara imecṭaḥ-nni. Akka. Voilà. Trapim akkaki. Ad tessefrurim yakul. Iwakken ur ttilin ara iḥedren akka imeqqranen. Ad teddmem un pinceau. Tegrem di tament. Ad s-tuqmem yakk akka, sufella. Parce que la pâte-agi ur tesɛi ara aṭas n sskeṛ. Donc, snuqem cwiya n sskeṛ, la garniture. s-tuqmeḍ yakk akkaki. Ad tdehneḍ yakk, ad tegreḍ akkaki deg ufriṭ. Ad inṭeḍ yakk deg-s. Voilà. Voilà, hat. Ad rnuɣ tayeḍ. Ilaq ad teṭṭfem s leɛqel parce que yettefruri, teẓram belli yesɛa kan udi. Même ssniwa ma ideg ad tessewwem, ur s-ttuqimet zzit, ur s-ttuqimet lfarina. Ur ineṭṭeḍ ara, parce que c'est un gâteau sablé. Voilà. Hat. Tura ad tent-kemmleɣ yakk, après ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kfiɣ-t-id. Ma teɛǧeb-iken tura la vidéo, arumt-iyi-d des commentaires. Ur tettut ara activit la cloche de notification, pardon, iwakken ad ken-id-yaweḍ ujdid. Rǧu-m-d lliɣ yiwet ad tettwalim. Atan. Yettefruri weḥd-s. Très bon. Bnin mliḥ. Voilà. Ǧǧiɣ-ken tura di lehna. Di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.